Tere! Mina olen Marika Nissimaa ja tahan teile täna tutvustada graafikalauda. Graafikalaud on väga hea vahend matemaatika, füüsika, keemia õpetajale, aga miks mitte ka teistele õpetajatele. Samuti soovitan käsitöö- ja kunstiõpetajatele. Minul on siin üks väikumi graafikalaud, aga neid mudeleid on hästi palju, hästi erinevaid. On ka siis selliseid ekraaniga graafikalaudasid, kus on siis pilt nähtav, aga minu graafikalaud on selline must. Et alguses on kindlasti harjumatu see, et kuidas ma kirjutan siia peale ja et mis siis juhtub, et kuidas see kõik toimib. Ehk siis tegelikult on see, et ma tõesti pean siin mustal alal kirjutama. Ja see, mis ma kirjutan, jõuab siis minu arvuti ekraanile teatud programmi, mida ma kasutan. Aga see harjumine läheb üsna kiiresti ja need valged täpikesed võib-olla aitavad ka natukene seda asukohta sättida. Graafikulaual on kaasas siis tavaliselt üks pliiats, millel on olemas ka tavaliselt siis mingid nupud. Neid nuppe saab siis tarkvaraliselt seadistada, et mida üks või teine nupp teeb. Minul näiteks on üks nupp seadistatud undo ehk võtta tagasi tegevuse peale ja teine kustutamise peale. Samuti sõltub graafikalauast, et näiteks sellel mudelil siin on neli eraldi nupukest veel peale, siis sisse välja üritamise nuppu, mida saab siis omakorda seadistada siis vastava tarkvaraabil, et mida siis näiteks mingi nupp teeb. Ja nüüd ma siis näitan juba graafikalaua kasutamist OpenBoard programmiga, et kuidas siis näiteks matemaatika õpetaja saab teha siin graafikalaua abil jooniseid või kirjutada. Et näiteks ma saan siin teha siis online tundi nii-öelda, näiteks siin Google Meetiga tunni läbi, teen siia kolmnurka joonise, kirjutan juurde siia andmed, või siis kirjutan ka näiteks mingisuguse tehte või siis valemi, mida ma antud ülesande lahendamisel kasutan. Ja tõepoolest, et ma saan nagu päris käekirjaliselt siis seletada ja kõik see on siis kohe arvuti ekraanil nähtav ja õpilastele samamoodi. Nii et väga mugav ja mis mulle veel OpenBoardi juures meeldib on see, et ma saan kasutada erinevaid värve, markerid, ja kõike seda, aga see on siis juba ka nähtav teises videos. Nii et graafikalaud matemaatika õpetajale on väga-väga oluline.